Ya nomzamo, yazi ke wena ofuna ufake i-voice note ungayifaka njengamanje, wena ofuna ke la sokuthatha nasocingweni. Hluma nomzamo la nawambatha. Wena nomzamo, kwakunjani ukulokhuza no Bruce Willis? Too good. Wow. Oh, Bokiti. Indaba ngibona ngenye indlela. Oh, sweet kanjani? Oh, sweet, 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 sweet. Ushuthi ngoba uhlale No, wayefika mina sethini, athi mina, "Hello, short stuff." Ngithi, "Hello, tall stuff." Ngoba siyasabela. Ake ngithande nje phela Prince Williams, kodwa ke as obe umngani wakho ukuthi ukwazi etiquette yakho, uyayazi ukuthi kwenziwa kanjani noma ayikuyena ayisebenzi. Yeah, iyasebenza. Hawu, kanjani nje? Kanjani nje? Kanjani nje ebukhosini? Wena ngicela usisize, sibaningi. Okay. Ukuze ukuthi wena wenza kanjani ukuthi ungathi bese bethi, "Come again?" Wait, what was that? Wenze njani? Yeah, but abasho ngisho pardon ama-American, bathi, "What was that?" Ngicela ungitshele isiNgisi ukuthi wawuno-Prince William. Khona le accent engiyifunayo. Kanjani bakuthuma ngimdala. Iyiphi le accent okhuluma ngayo, ma? Ile uthi uma usuqalile nje bano shit ithi hayibo unomzamo. Akusena uthi Bese ngiyi-professional. Awutshela abalaleli la ngayo isiNgisi. Ngithini? Yisho. Ngithini konje? Isho lapha manje ku live. Ngithi so what do I'm I here. say? I'm here. Oh. I'm here live. We're live at Ukhozi FM. I'm so excited to be here. I have traveled like so many hours to be able to sit here and have this wonderful interview. And then after this, we're going to go to Gateway and I think have a good time. Does anybody have some water? Kodwa ke awuxoxa le dialect, siyafuna nathi ukungena la, yini yakusiza kakhulu? Wofundisa ngayo. No, i-dialect I had to ukuthi ngiyifunde because ngenkathi ngisuka e-South Africa sengimuva ngiye e-America, obviously ukuthi ena uzokwazi ukuthi ena uvula amanye amathuba ukuthi for ukuthi ukwazi uku-auditiona for amanye ama-roles, fanele ufunde i-dialect yabo. Ukubahloniphe ukuthi I suppose that, but it's, yes. Mina bazama bebenza ama-movie ethu, you know what I mean? So Africa yonke indawo la sihamba khona nje, sonke siyazama ukuthi sihlangabezane eduze kubonakale. Manje ngizwile mase ngiyasayithanda le ndawo ukuthi Earthshot Global Ambassador. Yes. Uwe lo. Imina. Hayi, kulungile, uyazi ukuthini, abalaleli sengizobathatha manje, ngiyazi vele sebekhona abafuna ukubuza, kodwa ke mina ngima ngakhuluma nawe ngakhuluma ize lishone ilanga ukhona.